Мектеп керек. Амди Герайбай. Бүгін бізні бір етежек. Мектеп керек біздерге. Мектеп нетір? Татар, ахам. Айтылар мы сіздерге? Эки сатыр язу үшін көйден көйге юресін. Жат халқарға ялбарасын, зор бересін тезлерге. Илан, газет көре қойсан, оқымаға білмейсін. Мектеп açıp yaşlarına, oş көз yaşın silmeysin. Okumаған cahil insan hiç bolmasın soyundan. Mekteplerge akça topla, cimvardan, toyundan. Ondan bakша cahillikler bizlerini kop sıxardı. Mekteplerge isse çıxar, toprak tular koyundan. Bir koyunun mezarlığın birer mektep eteyik. Оқиық та чаушайық, бұлытларға етейік. Пек қолайлы іште бірге, кімлерге юз сүрмейсін. Жиынларда ось урбаны, ось чүйіне илмейсін. Мектеп керек, мектеп керек, мектеп керек, татарлар. Мектепіміз болмаса, бізні ақсыз сатарлар. Оқув білген анежілер түрімізге чықарлар. Çavuştırıp olar bizni bayram etip yatarlar. Bağlarga terbiyede komşularga karayıq. Okumağa mırza, molla hep birlikte barayıq. Yurtumuzun köyünde birer mektep açayıq. Çavuşayıq yükselmede, cahillikten kaçayıq. Mekteplerini yaşatmağa kolaylıklar arayıq. Bu karanlık yurtumuzga bilgi nurun saçayıq.